Muchas veces nos ha ocurrido la necesidad de grabar audio desde el escritorio, es decir, audio que estamos escuchando ahorita. Normalmente esto se puede realizar utilizando herramientas muy especiales como OBS Studio u otras. En este caso sí se puede escuchar porque estoy grabándolo con esa herramienta. Sin embargo, el problema es que en otras herramientas como que no tienen esas capacidades como Audacity u otras, no nos permite grabar audio desde el escritorio, es decir, audio que estamos escuchando en la computadora a través de su tarjeta de sonido. Nos va a permitir grabar a través del micrófono, pero no más, debido a que el mezclador de estéreo, el sonido mezclado, es decir, lo que se obtiene a través de muchos canales que reproducen a través de la tarjeta de sonido, pues no estén disponibles para la grabación. Esto debido a que pues el controlador básico que instala Microsoft para las tarjetas de forma pues estándar o algo así no incluye esta característica. Si hacemos clic derecho en el botón de volumen y nos vamos a abrir configuración de sonido y nos vamos a la parte inferior donde dice panel de control de sonido, entonces podremos acceder a las diferentes a la lista de diferentes dispositivos que tenemos para tanto reproducción grabación. La reproducción obviamente es la que nosotros escuchamos a través pues del hardware. Sin embargo, la de grabación es para introducir información de ondas de sonido. En este caso el micrófono sí funciona. Tenemos otra más, pues no. Si hacemos clic derecho podemos ocultar los que no están conectados. Por ejemplo, los desconectados no se muestra. Si los activos lo muestran. Sin embargo, no está la mezcla estéreo. La mezcla estéreo es una característica del dispositivo, pues de nuestra tarjeta de sonido, para que podamos grabar información. Voy a bajar esto un poco de volumen. La cosa es la siguiente. Tenemos que averiguar de alguna forma el dispositivo que tenemos y pues de esa forma instalar el driver correspondiente para nuestro hardware. La forma correcta es hacer clic derecho acá, administrador de dispositivos, y buscar dentro de los dispositivos de sonido y vídeo. Tenemos muchas opciones, por ejemplo esta es de la tarjeta de Nvidia de vídeo, que incluye su controlador de audio que es pues HDMI para los monitores que soportan eso. Sin embargo, la que utilizamos muchos es la tarjeta interna, que es el dispositivo de High Definition Audio. Muchos tendrán ese hardware. Hacemos doble clic y nos vamos a controlador. Al ver los detalles podemos ver que utilizan los drivers estándares de Microsoft. Como pueden ver, el proveedor es Microsoft, todos son. Necesitamos el controlador adecuado. Nos vamos a detalles y nos vamos a identificador de hardware. Hacemos clic derecho en el segundo que tiene menos datos, copiar, y pues buscamos en el navegador. Dentro de esos nos vamos a encontrar pues un montón de enlaces. Los más importantes son Realtek. Al entrar acá nos vamos a dar una lista muy grande de diferentes dispositivos. No sabemos cuál de todas es pues nuestro hardware. Lo más recomendable es utilizar una herramienta llamada CPU-Z, que nos va a identificar el hardware que tenemos. Si nos vamos acá, vamos a instalar los Windows e instalar acá. Descargamos. Bueno, voy a instalar. Bien, está instalado. Cierro esto y debe estar en la lista de programas. Acá está CPU-Z. Ejecuto y pues lo que va a hacer es listar todos los dispositivos que están conectados que detectan, por dicho, todos los dispositivos, ese hardware, memoria, RAM, vídeo, etcétera. Por ejemplo, el procesador es el Intel Core, tal, etcétera. Lo que importa es la tarjeta de madre, que es la que incluye la tarjeta de audio.
a menos que utilicemos un hardware pues externo, una placa ya comprada que no venga incluida en la tarjeta madre. Me refiero a que cuando compramos un CPU, una computadora, ya viene con su hardware de audio, entonces pues ya está incluido, está embebido, es decir, pues integrado en el mismo hardware, y por eso necesitamos averiguar el modelo exacto de la placa madre, la cual incluye. Si pues por algún motivo tenemos otro instalado y agregado, eso ya viene con su propio instalador. Me refiero al hardware. Si hemos comprado una tarjeta de audio externa que se pueda incluir en la tarjeta madre, entonces pues va a venir con su instalador, y eso pues es otra historia. Sin embargo, acá tenemos la tarjeta madre, que está acá. Vamos a buscar B85MGR2, el modelo exacto, el fabricante es esta, y lo importante es ubicar el nombre relacionado al fabricante y el modelo. En este caso el enlace nos manda a Asus, y pues el mismo modelo. Hago clic acá, buscamos pues las especificaciones del hardware. Normalmente sí lo van a encontrar en muchos sitios, menos que tengan un hardware muy desconocido, de una marca pues desconocida, obviamente. Buscamos el apartado de audio. Acá está audio, y acá está Realtek 887. Si selecciono todo esto y clic y buscar en la web, voilà, justo nos da 887. Este es el ALC 887 y Windows 10. Entonces acá también debe estar 87. Vamos a buscar 887. Como hice eso, control F, y acá va a aparecer, escribo 887 y busca una sola coincidencia. Pues acá está 887. ¿Y cuál descargo? Windows 10, tenemos muchos. Acá XP, Vista, 7, el último es de 64 bits. Si vamos a saber en qué sistema operativo estamos, pues hacemos clic derecho acá en ejecutar. Y WinVer, justo, está escrito, escribimos WinVer, ya no debo escribir yo. Aceptar, y acá vemos la versión. Está mal. Lo que vamos a hacer es presionar Windows, la tecla Windows, y la otra tecla sin soltar el Windows, presionamos pausa, y nos va a mostrar el dispositivo que tenemos. Digo, el hardware. El sistema operativo está en qué versión. El sistema operativo es 64 bits. Nuestro procesador es de 64 bits. Si es de 32 bits, posiblemente puede ser que nuestro procesador también sea de 32 bits, o bueno, también de 64, porque los de 64 permiten ejecución de sistemas operativos de 32 bits. Tenemos el sistema operativo de 64 bits, pues acá la última opción es esta, 64 bits. Entonces aprieto F3, otra vez la búsqueda anterior se realiza y descargo esta. Es la misma, me mandó al mismo enlace. Como pueden ver, el anterior al otro es lo mismo. Ya solo falta descargar. Acá dice descargar y bla bla bla. Esto es un anuncio de descargar, eso no no lo presioné, es un anuncio de Google. Acá no, aquí sí, en esta parte. Es el driver correspondiente, el que incluye pues todo lo necesario. Hacemos clic derecho y clic nomás y va a descargar. Son 430 megabytes, es mucho. Sí, demasiado. Pero pues incluye muchas herramientas. Aparte supongo que incluye drivers para otros modelos de tarjeta de audio que tenga la marca esa. Mientras voy cerrando todo esto, y bueno, una de las cosas que van a notar al instalar es que nos va a pedir reiniciar
nuestro dispositivo, digo nuestra computadora. Al desinstalar, al reiniciar y al haber desinstalado el anterior y reinstalado el nuevo controlador para el audio, ya podremos ver en los dispositivos de grabación la lista de mezcla estéreo. Pero como lo estoy haciendo paso a paso, pues espérenme también. Bien, falta poco. Bueno, pues esperemos un poco más. Solo faltan 15 segundos. Le hago clic para que ya se ejecute. Aquí dice abriendo en 3 segundos. 2, 1, 0. Ya lo mismo tienen que hacer pues para otras marcas. Pero las más populares son pues la de Realtek y el HD Audio. Ya está instalando el controlador. Nos vamos acá a monitorizar los dispositivos de audio. Este es el administrador de dispositivos que administra todos los dispositivos del sistema. Cuando se actualice, pues va a refrescar la lista acá. ¿Ya vieron? Se refrescó toda esta lista. Esto es debido a que pues como hubo cambios de hardware, es decir, el controlador ha sido modificado, todo se refresca. Refrescar significa actualizar la lista. Toma su tiempo, como pueden ver, es un poco tedioso, pero vale la pena. Definitivamente lo vale. Porque una vez instalado ya podemos pues grabar datos de audio de otras aplicaciones que estén emitiendo sonido y pues utilizarlo en alguno de nuestros muchos proyectos. Wow, el sonido se incrementó, ya se actualizó. Y como pueden ver, voy a bajar el volumen. Bueno, el volumen se actualizó. No sé si me sigan escuchando. Hola, hola. Como pueden ver, el volumen cambió, subió mucho, y pues esto debido a que se agregó nuevas características en nuestro controlador. Como pueden notar, acá también se cambió el nombre. Ahora es Realtek High Definition Audio. Si hacemos doble clic y vemos el controlador y detalles del controlador, ahí ya es distinto al anterior. Acá notamos que ya no es Microsoft el proveedor, es Realtek Semiconductor Corp, o como se pronuncia. Y como pueden observar, esto ya es distinto. Acá dice deseo reiniciar, pues no todavía, más después. Esto es para que no haya errores al grabar audio con alguna configuración previa, o necesita eliminar algún tipo de archivo que todavía siga manteniendo el sistema operativo.
pero que ya no necesita, y pues necesite quizás reiniciar para borrar, porque todavía sigue siendo utilizado, no sabemos. En fin, en los dispositivos de grabación ya tenemos el famoso mezcla estéreo. Está deshabilitado por defecto. Hacemos clic derecho, habilitar, y ya está. Ya podemos grabar utilizando la mezcla estéreo. Obviamente en el Audacity u otra herramienta de grabación no se va a actualizar, debido a que pues necesitamos reiniciar el programa. Reinicio el programa y magia, acá está, mezcla estéreo. Y ya puedo grabar. Está grabando el sonido de acá. Ya paré. Reproduzco. Obviamente que el sonido está muy bajo. Voy a... en efecto, vamos a cambiar, vamos a poner normalizar. Y ya está. El volumen bajo se debe a que pues utiliza la configuración de audio. Es decir, el volumen que tenemos actualmente va a utilizarlo como pues la limitación para grabar. Dicho de otra forma, a mayor volumen que esté el sonido de fondo, el que está reproduciéndose, a ese volumen se va a grabar. Si subo esto, va a subir acá un poco. El volumen de grabación, el volumen de reproducción también influye. Esto es interesante, ¿verdad? No podemos grabar a un volumen estándar. Eso depende del volumen que tenemos. Y no estoy utilizando el micrófono. Como pueden ver, reproduzco otra vez. Está un volumen bajo. Esto debido a que utilicé pues un volumen bajo. Como pueden ver, acá estoy en nivel 8 de los 100. Ya ustedes manipulan eso a su gusto. Eso generalmente depende del tipo de hardware que utilicen, digo, del software que utilicen. En fin, pero con estas herramientas se pueden pues modificar todo esto y normalizar. Bueno, en fin, eso fue todo. Ya les estoy distrayendo con mucho más. Ya tenemos el hardware instalado correctamente y ya es posible grabar con mezcla estéreo. Eso es todo por ahora. Espero que les haya servido y pues hasta la próxima. Muchas gracias por ver.